Ngeza bari to urumie pia ila, mimi mhono ngedjo shinda stabiliser ndrongo bana. Ehe, na rute pia. Parce que vraiment mhono ngo rindinda. Yo ulemiza. Kila kabana mhono sa ulemiwa halini. Nesa raka hudja, nenda hata nazingara mhono mdzima, naka ufanya uhelini. Wito? Le direct? Ah, sha wanga sa direct. Lazima bo. Disa babi. Ah, le déjà, on 42. Ok. Oui, allô ? Ça va, Muslim ? Oui. Naam. Watukufu ikao ngamdungao ye matangazo yahe Ortega Live, Abdallah ngodjo kausa ye tablette hula, pvalo ye, watukufu ikao ngamdungao ye matangazo yahe Ortega Live, ikao wakati msamdjia harumwa eze réseaux, ili mdjuwe izo rifanyao harumwa mdji wa Mnungu ya Mahame, rimwambiani hama kamalada uka haina djumwa ye Ortega Live ngedjihundrao harumwa wo mpango wahanyu nde misafara ho Ngazidjani, ili rimwoneseni historiquement yehele midji inu yakantsi, ye midji nge développé unamnadje en 2020, yeze mabadiliho yafanyiha uhindrini harumwa emidji, au niveau yahele bundo, e mabadiliho yaho wanadamu, e mabadiliho yahele dima, ani opvo nge, izo ndeze nukta muhimu ikao sisi ngarizitwaliyao ili ridje rimwoneseni. Osiku wa leo ngaridjihundrao harumwa mdji wa Mnungu, harumwa le djera la Hamahame, ikao omdji unu mingoni mwa ye midji ipangao omkabala, ipangao ye commune ya Djumwamro, ya Ntsini mwa Msiru, samahani, ipangao ye commune ya Nyuma Msiru, harumwa le djera la Hamahame, omdji wa Mnungu ngaudjihundrao karibu baina yaho mdji wa Ifundihe sha Mahame, ani weruha Ifundihe ngodjo Mnungu, huruha Mnungu hwende Salimani, hwende Mbeni. Unu mdji ikao, yeka mdru hendo tsaha yangaliye, wanadamu wendji waho mdjini hunu, owendji nde diaspora. Yeka mdru hendo tsaha yangaliye, yeka mdru haono le bundo lilo mdjini hunu, mdru ngwelewa. Wanadamu wasaya wabaki yapvo, harumwa ele funvu dzima, harumwa mafunvu 50, bahi harumwa mafunvu 100, mafunvu 50 nde diaspora. Bahi mafunvu 50, Mngu ahipvendza, mafunvu 40 harumwa 100, wao wandru hazi, ikao makadri. Waelimishiha harumwa hazi za kitwabibu, hazi za ki-ingénieur, na hazi za saya. Donc, harumwa mva wasa tsena, mdru ngudjo elewa ka wanadamu wasaya, ikao ngwao pvanu, wao ngapvo walona hazi za mihono, nele dima. Yeka mdru ndo tsaha tsena ya renkwa dzitso, harumwa mdji wa Mnungu ya Hamahame, mdru ngono ka ushababi wa madrasa, ani ndo ushababi usomao harumwa ze lekoli, wo mwindji hakuu. Wandru washe wa hunu mdjini mdru ngwelewa ukaya wo ma actif harumwa hazi za ufanya, hazi za mihono, mana yeka mdru ntsa yangaliye zila hazi za swana zilo hunu, eze nkandu, e notabilité wapvayao, neze kofia, mdru ngwelewa ukaya zinu hazi ikao ngazifanywa hunu mdjini Mnungu harumwa Hamahame. Yapvo, ha musnad, rimwonesani mbapvi ila situation géographique ikao ngayo hunu mdjini, rimwonesani ye maesha ikao ngayo harumwa mdji wa Mnungu. Pvanu rizambao ngaridjihundrao ho mro wa dju. Unu ndo mro wa dju waho mdji wa Mnungu, ndo mahala nikao ngaridjihundrao. Pvanu ndo pvanu ikao rikao ufanya point de départ yahatru, ili randise mwonesani mbapvi ze hazi ikao ngazifanywa hunu mdjini Mnungu ya Mahame. Ngamdjo pvausu pare tsalinu, ikao ngamdjo karibisa mdzima mingoni mwa wala mashababi, ikao tsi wa hunu mdjini Mnungu wakati unu, wadje wareleze mbapvi, elinu pare hindrini, e pare inu ifanyiwa ni wandru hindrini, e mana pare hama nda inu yakaufanyiwa hindri. Kwezi mwananyasi ngaona omrongozi. Ewa, assalamu alaikum. Marahaba mendji, le suala ikao ndo waniuzalo. Le suala kwezi, naam, kwezi. Dzina laho kwezi. Mi parwa Mohamed Kadhafi, mi nde caissier général wahe comité de développement ya hunu mdjini Mnungu ya Mahame. Mohamed Kadhafi, ronishiye mbapvi, kabla rindjadja harumwa mnufu wa masuala, ele pare lariva uso linu, linu pare hindri, linu lendenda hupvi, wanu wandru hindri walifanya? Le pare linu, linu pare ikao, lila rangu pvanu Hamadi Hali Mwazamba, hunu Mrawadjuyu, liheya hata Bada Samlini, lipviri harimwa ye mahuyu ya Mnungu. Ani lika hweya ho mahuyu, haukayo ho mahalani ikao, ho mamala mwindji, o harimwa mdji wahatru, nane midji majirani ikao, tekela iho, haulima ye shahula shahao, hula rangu ye mihogo, ze ndrovi, ze légumes. Donc, le dime lolo ntsi pia liheya harimwa omdji uwo. Donc, halafu ye pare yinu, ye namna kafanishiha, wanu ndo wananyasi ikao ngwao harimwa yentsi ya Ulaya, ndo wandru ikao watriya ye fikira ndziani, ya ukaya nge ladhimu apvaha yinu haukaya wadzadze hatru ngwasimbuhao hakuyu, o wababa hatru ngwasimbuhao hakuyu, halafu wauno kaya kaira pvasa rifanye ndzia, iheye ho mahuyu iho, namna ikao ngapvwadjubu ha gari liheye. Donc, ye makati rilo nao yanu, hama nde namna mdjuwao, ye ndzia yinu ngiyo harimwa projet, ikao ngedjo handisiwa, tsi hali yapvo, insha Allahu, no mdji wa Mnungu, eka Mngu apvendze. Kadhalika, ipvanu hu mdjini hunu, ze hazi za dima, zo huzingaro ha msinadi no ushababi, au wandru hindri wakofanya ze hazi za dima hunu mdjini? Ze hazi zinu, hale wadzadze hatru ndo wakado haya kushanga sina wakati mshashi pvanu, ani hata haina shababi, mashababi wendji, apvasa inu ngwalimao ho mahuyu. Namna ikao, ani ho mdjini hunu uka hwere hwa projet shihwina djana, bahi wanazidjana waoneso kaya ridjo handza ha handani ye pare yo ho mahuyu. Ani waonesiwa projet ya ufanya terrain, waonesiwa projet ya ufanya ndrongoo za lapitali na ndrongoo zindji, baho wanazidjana wankuliwe kanendi, ngarandzao ye pare yoho yo mahuyu, hauka mahala iho apvasa sontsi pia ngari hwendeleyao. Donc, bahi ze projet zizo ndraru, ani zisa zitrilwa ndziani, ngasi djumwa huzitwalia, ama ye pare yinu, o wababa hatru, wairenge he mihono yo mili, ye makati yanu, ngiyo harimwa ye mitwalaa. Marahaba mendji, mwananyasi, he maelezo zaidi warinika. Wakati unu ngaridjo hudunga mbapvi huheya, wandru waone mbapvi, zila hazi ikao ngazifanyiwa uka. Eka leo mwisha kaye pare inu idungu hata ende Bada Samlini, izo ngazionesao uka omdji wa Mnungu, o ushababi, le dima, wo ulirenga ho mhono mili hauka. Eka pare hama ndilo lifanyiwa, yo namna ya uka wa facilité, shila shahula ikao ngashitabulwao ho msiruni, shidjuwe shisiha nafasi hunu mdjini. Yapvo bo Mngu ahipvendza, eka leo, Mnungu hundro shwabasha, uka mri ya bale gari, yende hondze. Yapvo bo Mngu ahipvendza, ila production, yani la dima, ngalidjo hendjeza mvume. Hauka wakati yo, nuka na uhésité uka, e pvanu, ngarilimao, ridjerwa wedje. Yapvo iyo pia, nge pasao ike pvanu, ye madhwamana wa daula, ne wizara ya, ze wizara ikao ngazidhwaminishiwa na ndrongoo hama nda zinu pvao, wadjinike, ye namna ya uka wadje wa accompagner. Wa accompagner, pvoko ngapvo projet zindji za PNUD, ikao ngazendesao, ngazishangiriao le dima pvao. Wahundre namna, wadje wa accompagner ze communauté zinu, ili pare hama nda zinu zishinde zindjie ndziani zigudronewa. E mana kana udjuwa ukana shahula sha udjitosha hunu Komori, eka karitsina ndzia, za ukaya walimadji wapvire, za ukaya ze wandru wahundre facilitation. Na tsikandza nge pvanu hapvasa inu, e ndzia inu, ngapvo namna ya uka rirohe riredjei hunu mdjini pvapvo. Naam, ye kari dungu hata pvwadju pvanu, ngapvo ziraru, ziraru. Ani halafu ye ndzima, ipviri isihi, hata ye ngari ya, ye côté ya ifundi ye hula mwala ya hula, ikao karibu no lopitali ikao itulwa ndziani. Halafu ye ya pvili, nda inu djau yarenga, yasiha pvala rakaya, yandjia ho mdjini, usiha baina ya usiha Salimani na usiha pvwara ho mdji. Ya raru direct, nde yaheya iho mahuyu. Apvo nge wangalizi watukufu ikao ndo mdungao ye matangazo yahe Ortega Live, hama nde namna ikao ndo mzionao, mdungao ngayo hangayo, ngasi oharumwa le pare, languha oharumwa omdji wa Mnungu, uheya oharumwa omsiru ikao wakazi waho mdji, wo hwenda haina usiku ili wende watsahe maesha hao. Habeshelea oharumwa omsiru unu, pvo ufanyiwa hazi zindji za dima, mfano, holima e tomati, holima mhogo, mbatse, na ze légumes mbali na mbali, zo hulimishiha ho msiruni hunu. Ama e taabu wakazi waonao, ndapvo yakaya o mahalani hunu, kahutsi pare ikao ngalidjo ushinda likingie ye matarajio yaho wakazi, haina wakati ikao ngwadjo kautsaha wende watsahe ye masharuti yahao. Ngeyo de mana wakazi waho mdji wa Mnungu washemezao, waparao haina mndru ikao ngena huruma yahe ntsi ili yawasaidie wahundrane na umsahilisho wa ndzia ha utsaha wabasauwe le dima. Ha ukaya umdji wa Mnungu he namna ikao de mashababi waonesao, uwo sheo harumwa le jera lahe Hamahame, nguwo tayari ya uhimisa le bavu lahe Hamahame harumwa shahula, ye hikaya wahundrana na usahilifu oharumwa e ndzia inu, usahilifu ikao ndo udjo utsangesa e magari ya udjua hwenda opvahanu ikao ndo wafanyao ze amali zahao. Na ndo wonesa ukaya ngasina barnamaji mbili hundra ndraru muhimu pvanu. Na le pare linu de la nyongowa huwaswili ho mahuu, ikao omwiso wahalo Banda Samlini. Banda Samlini ikao ngari udjuwao sontsi ya ukaya hunu mahalani ikao hufanyishiha hazi zindji za dima. Apvo nge eka mndru ngwandzo yende oharumwa yo omsiri wa Banda Samlini, ngapvo ndzia zindji za hupvira pvanu ntsi dju, mengoni mwa izo de ndzia ya hunu mdjini Mnungu, yo nyisahilifu ya haraka hwendelea, ama idjoka nyisahilifu nkado mbili zaidi, hekaya eze hazi zahayo zikamilishiha na pvahundriha namna ukaya e magari yadondjia oharumwa omsiri uwo. Na harumwa ze barnamaji ikao rimtayarishizani leo, ndo humwonesani le pare ikao wakazi waho mdji wa Mnungu walitrandziani ha utsaha walifanye, ili liwasahilishe oharumwa ze hazi zahao za kidima. Ngapvo wadjau nana ze hazi za huunda ye lopitali, nana hazi za hufanya ye terrain. Justement, bora wasuli pvanu, tsikana swala la kadha yose mwanama. Ye pvanu ze ardhwi rizionao zinu, mndru ngono ka zinu ardhwi za msiru. E zinu ardhwi za mdji, au zinu ardhwi zilo na wenyi? Ze ardhwi zinu pia apvo ngono rangu ndo kwete inu rakaya upande wa mwono msheni hangu inu ardhwi ya mdji. Inu kaitsi ardhwi ya mndru mahsusu. Inu ardhwi za mdji za ya hata ohadju ihwe. Ama ye kote ya hahunu, ntsina ushindo yeshelea namna kamdjao ga siwa na zijana hakuyu. Ama yinu ntsinikwa uhakikifu ya hao rangu de djumwa rakani ukaya ye ardhwi yinu iyo ya mdji ya hata ohadju iho. Haukaya mi de dhwamana jimla wa heze ardhwi izo kaya haina mrika ungandzo ardhwi, yo obligé ya nihondre, ili ndje nimbimie ye ardhwi ya hahe. Donc après waka unioneso kaya ye kote yinu, yo ngodjo djua hinika haina mndru, haina mndru ngodjo djua humnikayo, ama ho upande wa mwono meni, mahali ikao ngiho lavani, iho ha wandru, halafu wandru wao, ngapvo ikao yo ya hao ya kiaswili, ngarelewanao, ngapvo ikao warenge ili wado hundra mba hindru. Ehe, namnadje, e pvanu, mndru Mnungu, ulo Ulaya, hau ulo Komoro, eka ngwandzo yafanye le bundo lahe, omdji ngamumbimia mumnika hau nguhulo? Ani, mfano, enamna ridjo hamba, ngaridjo enamna ardhwi ikohuziwa, haukaya ardhwi ya pvasa yinu ye makati yanu ngoshindo uhundru mndru hambo kana 5 millions, 10 millions. Donc, sha ile namna ikao ridje hantsi hunu mdjini, haina mwana Mnungu, ikao ngwandzo mbapvi hanu ya wahe, si humnika, ani autorisation, par exemple, ya 200 000 ha 20 mètres carrés. Ani yo juste ya renge. Ani sha si karimnika ya yehe. Parce que ngarionao ze conséquences, ikao apvasa ngizo Moroni hula Maluzini, wandru ikao wakahula ardhwi ha 100 000, apvasa yinu idja ngiyo harumwa 5 millions na 10 millions. Donc, halafu, haina mwana Mnungu ikao ngwandzo ya hulo pvahanu yafanye hazi, yetsotowa juste 200 000, tsimbimia 20 mètres carrés, handisa ye hazi yahahe. 200 000? 200 000 francs. Ani, yapvo, mingoni mwa ze ndrongoo ikao ngizo bure harumwa mdji wa Mnungu nde ze ardhwi. Nde namna iyo haina mwana Mnungu. Ye pvanu ze ardhwi zinu zidjo limishiha ulindzaha? We, zo ulimishiha, parce que ngono hama ndo pvande ndile unu, hunu huwalwa lavani na marindi na minanasi, zontsi pia ngazimeyao, wandru ngwalao, ngamonao, mivuri ya paa, minazi, misambu et tout ça. Donc, voilà. Tsikandza ndjuwe, ye pvanu leo, Mnungu nganyi ardhwi inu pia. Ye pvanu leo kapvadja mdjeni hunu mdjini, hadja hatsaha ni kwamba pvahanu ya wahe. Ngapvo masharutwi ikao, hadjonikiwe ardhwi au kadzadjonikiwa? Non, hadjonikiwa, parce que ngasina hamadu wananyasi wa Ndzuwani wendji ikao wakantsi harimwa ze ardhwi. Wale wanao, sha iyo ardhwi ikao ngwadjo ukaya ngo harimwa jazimu. Ani yo mkinishiha lelo, we nde mwana ma, hulola mathalani mwanamshe Mnungu, la shaka fihi rihunike ye place ha ile namna ikao ngarinikao mwana Mnungu ya wahe. Sha kena ukiri wewe ulaye hula udje ngwandzo mba pvanu ubuwe ufanye entreprise, mathalani. Donc après rihunike haila 200 000 rinika we mwana mumnungu. Yoyo kayimkinisha ye namna iyo. Ama ye procédure iyo, yoyo uhondra wala wazee wahangu na wala makadri wahu wangu, wadjuwa uze condition namna iyo, tsidjuwa nika le suala ilo, walitranche. Oh, marahaba mwananyasi. Ulio ngamdelewo ne mahadisi, ukapvanu ngasondziani ndziani ngaredjeyi ho pareni rakasa, tsuka ndzani mweniseni mbapvi, ila pare yende hata abada samlini mkinisha kaishishi hata batu. Ihe hata batu namna iyo, ko pvanu pvatate magari yo heya, yo heya hata batu yende aribaliya shahula. Pvanu wono ngapvo ye mabeni na magari spécial tsayanu, sha mna gari mtiti amade watu kaladjo shinda. Wo uheya, si ulipva, wende warirenge ya zenkuni, wende warirenge ya zovro, wende warirenge ya tu, tu. Ntsuka takola ulime, ye piloni riwo na wo ihula dahula. Ye piloni mwiyo na wo ila, ula du msira djumwa. Pvala directement ngiyo pvo dju yaho msira djumwa, parce que hunu parfois rikana problème za réseau zahe ye Telecom. Mwenyezi Mungu adjaliya haila mwelewano wahatru ndasi nawo, wadja warikaza ye piloni ila pvala. Donc après, apvasa yinu ye réseau, alhamdulillah, ngendao normal, hana mbapvi hanu ikango djihundro, harimwa le djira la mnungu linu. Nge pvala, bahari ni umala rafaliki hula mdji ya hula no pvo bari dju. Hula nda pvo bari dju. Parce que pvala, eka uheya mathalani pvo beto dju yaho msihiri, hudjona hama ye bahari ngiyo karibu. Inu ndziya tsena, radodjo hidunga, pvatsina hata mba tabu. Mndru ona hama ye bahari ngiyo karibu, wa. Kartsuka takola ulime, naam. Nyumeni pvanu rakana pvo pvanu. Ngapvo ndrongoo zakaza dja harimwa ze réseaux sociaux ya ukaya wahiya mandzishi ya Kur'ani harimwa ye bahari hunu mdjini Mnungu. Ele suala ilo ulihakikisha? Ah, ibo, apvo mtsidjibu halisi bo wani, sa le suala ilo, ha ukaya le suala ilo, litsodjiri ho dahoni hatru mbapvi hanu ikao, ndo mdzadze hangu yaliyo. Ani ye mndru yaone mandzishi yao, wo nde mwana mshe hangu. Halafu mimi tsikaya apvo ne zeno izo, zo kweli, ama mimi wakati naparwa nende nawo ne mandzishi, tsende tsihundru nde ya mwiso, nde yaliyo yendao yazimihao. Ha ukaya tsilesha. Tsiwahi wono mbapvi? Tsiwahi tsiono. Mimi tsiwahi tsiono, mdjozi hakikisha ukaya tsiwahi tsiono. Ama tsihafiliha, hapvo nahundre mwana mshe hangu pvontsi yalala. Après mimi, exactement, voilà. Après mbaba hangu wanishemele, apvo kada pveza pveza. Donc après mimi honambia, amandzo nise mwana mshe hangu na hwangaliya ho baharini. Kadhafi, wakati waone mandzishi yao, yakana mnadje? Ani, mndru hao hama ula wingu, pvana yo kiri mndru udjuse mhono, udjuse matso hangala wa wingu, uono maingu yafanya mbarongo. Sha ani wewe huono ka kweli yala mandzishi, mandzishi? Mimi tsiono ka yala mandzishi, mandzishi ya hindri, mimi wakati mi djuwa henda ho baharini, wakati mi ona maludja yahe yao, yakaya hindri ni ndjewu. Wakati mndru djuwa one halila. Sha mimi, sha kaunifanya retard niketsi djuse mwana mshe hangu pvontsi ndi, amandzo nihakikishe ukaya, pvala kweli yala mandzishi. Après mimi pvo naona, ngamwono, ngendao, nozimiha. Ani yala hunu padwa mwono mmeni hali niyende, halafu yada yalo padwa mwono msheni, ngazimihao. Olewa, halafu tsipara mwana matsina kapvo tso bukana ndzo uhakikishe, ishele ba on sait jamais tsi hali wanadamu wateshele ya pvala. Ah, marahaba mendji apvo, zo kandza use mna question wa divers holiho, inda ila ndziya rapvira, hapva hari kaudise na ripvire, riredjeyi pvo pare dju, ili rende randisonisa ni mbapvi, usoni mwe maendeleo usoni yabaki sha sisi rikaona ka, e maendeleo usoni mahuu yantsi, ndele dima. No. Opvo nge uliho rihundru bahati ya pare hama nda inu ikao, itsengwa hata iwaswili, baina yahe misiri iyo hadju iho, rikandza rionise mbapvi wandru walo Ulaya. Ya uka pvanu leo mndru ngudjo djuwa ufanya projet ya dima, yadje hunu, yadje afanye holiho, ngapvo facilitation. Surtout daula ma jeux vient wa hunu Mnungu, ya uka leo eka mndru ngena mapesa, ngudjo djuwa investisse harumwa omva wahe le dima uka hunu Mnungu hapvaha ngapvo ndziya idjo enda hata msiruni, ngodjo djuwa hubala le gari laho, wende hata msiruni walime, arudi uredjeyi hunu mdjini pvapvo neze hazi zaho. Mwana ma Kadhafi hapvaha, uliho sare nidja hunu mdjini. Narangalie mbapvi zikobe zinu, Kadhafi. No. Ezikobe zinu ngazitrilwao wandru hindri? Yezi zidjadje zikobe zinu? Ye zikobe zinu ngazitrilwao ne diaspora, nano mdji wa Mnungu. Amdjonesa mfano, hama ngamwonao mbapvi ni kaudo rahima pvanu, pvanu, tsikaya pvondze, tsidja pvanu 2017, bahi pvo nadja pvanu 2017, tsihundru ye pare inu, kaidja kaya trilwa she kombe. Ngarelewanao. Après, waparana kimdji, diaspora, nanu nasi walo pvanu. Halafu, wambo kana ngwandzo ye pare inu ifanyishihe. waniamini, wanika uaminifu wahao, ukaya ngariunika we mali inu, ye objectif yahatru, ngarandzao amba pvanu wafanyishihe ikobe, shidjo tsangana na pvo msiridji wa djumwa. Donc, shika utrilwa baina ya ho mdji, nanu wananyasi diaspora ikao ndo walio Farantsa. Harimwa mwezi wa nusu, haukaya ye hazi sifanya haina mfumbili hata mfumbili. Hohondra mwezi wa nusu, ritimizi she ikobe isho, alhamdulillah. Ye diaspora wakana mtsango hindri, we communauté walo hunu Komori wakana mtsango hindri? Normalement, katso desheleya ye pourcentage namna ilio, pvala hunu ye mana pvoko ye pourcentage ikaya ha windji, ndapvo yakaya ngapvo makungumanyo mendji. Haukaya ngapvo kungumanyo mathalan hama de la mairie, hama makungumanyo ya kindubaba, makungumanyo ya kiwanamdji. Donc, apvo ila pourcentage ili ya Ufarantsa ho hudja, ngemkinishiha uidja mathalan 40%, sisi ritowa 60%. Ngaliwanao, sha ikaya ikahandza mathalan, ricontrôler hama de namna, apvo mapesa mendji wo normalement, wo ndo watowao. Wo ndo watowao ye diaspora. Sha sisi ngari, harimwa ye mapesa ye mashuhuli yao, ngariyanyisao, mimi tsirenge yahe commune tsiyeha, ula harenge yahe, ondra baba wala hayeha, ula harenge yahe kipu hayeha. Donc makati ya hazi hama na zinu, si uparana sontsi, e diaspora wapveha, parfois udjo pveha e 60%, ritowa e 40. Sha ho windji normalement, tsono kasi towa 60%, wao watowa 40. Mwanama Kadhafi, kamwe ndo tsaha yangalie hunu mdjini, ngapvo mazama, kao mazama hunu udjulwa. Ngapvo Pigeon Noir, ngapvo Salama Salama, mazama mashuhuri ya hentsi hunu. Ngapvo ze foyer. Epvanu hunu pvaheya uka leo shinu Mrambwani hunu Mrwadju. Leo ko Mrwadju ngwaona hazi fulani, waifanyao ho Mrwadju pvao, ho Mrambwani pvao ngwafanyao. Hau wandru tsotsanganyiha ha mdji, wandru waangalie maendeleo usoni ya mdji. Non, yo mkinishiha parce que pvanu, e namna rikofanya haina mraya, waheya na mna code saison, ha, cela veut dire haina mashuhuli. Apvo leo le dahulini, parce que ndo Mrwadju, eka wafanya mashuhuli, wotowa enveloppe ya ho Mrwadju. Donc après, eka mathalani, wadja wandisa activité, yo mkinishiha ila mbapvi titi kao ngwauniyo kedjalaya. Udjo tsaha msaada, harimwa ila mairie, harimwa wazee. Sha mndru mwa Mrwadju, ye udjo tsaha Mrambwani hawombisa wafanya hazi. Wala mndru mwa Mrambwani haheya hunu wadju wadja wafanya hazi, pvwadzima. Ngaraliwanao, ani si karifanyo kaya pvo leo ho Mrwadju ngwaona hazi, apvo ne wadjifanyiliye. Non. Si utsanganyiha ensemble, rifanya. Epvanu kweli naribaye mengo rizambe pvo radja pvanu. Naam. Alal hakika ho mdjini hunu nge ubundwe djindji kabisa. Linu ubundwe wanu ndo wa maka, hau pvanu ukiri, ngapvo wandru wa hulo hunu pvoko ngwashindi wafanya hazi hunu za ndima, hau hazi za biro washindi, hau hazi nyumba zi. Non, non, hakika mimi ya mdjo hamba upande hangu, mdjo hangu, tsihundru kaya le bundo lilo hunu, alal hakika, owendji, ndi ma jeunes. Wandru wa manga. Si wandru lo hunu, c'est vrai, si fanya mbapvi za hazi, ri hunu mba hindru, sha juste yo mba hindru ya udjidépanner, nda sinu wana hatru, nu wadzadze hatru. Hau tsoka ulipie mwana kula. Ah, exactement. Sha ndrongo za bundo, mimi myosubutu namba kana harimwa 100%, bahi 99% ya ude ma jeunes, Mngu na wabariki. Ouais. Kadhafi, reno pva uso msihiri unu, mngu no ko msihiri unu, unu msihiri ulo na djirma haku, haku, haku. Ani umsihiri kao, baishe hama hame wandjia pvanu kwadjadjo djaza. Hakika. Epvanu msihiri unu urenge pvandza hindri laka hundwa? Ah, la hakika o msihiri unu, ntsina ushinda esheleya le date kao ndo msihiri unu wandisa. Ah, haukaya, o mweshelo ka wakati wakahandisa le bundo la saya tsika pvanu, sha tsipashia hale depuis 2004, mimi ho hudja, tsidja 2008, tsidja tsihundru, usa 2004 hudja 2008, 2008, ouais. Ukanda hu? Tsikaya Egypte, tsizungula harimwa Afrika, toute l'Afrique, tsiyono. Donc, halafu hudja tsihundru utilwa e béton, utamilwa wandru ngwaswaliyao. Ani wewe hudja pvanu 2008 hundru msihiri ngwaswaliyao. Tsihundru msihiri ngwaswaliwao. Mashallah. Halafu apvasa ngwao harimwa hazi yaho o mnara unu. Unu ndo mnara ikao apvasa ngofanyao hazi harimwa o msihiri. Donc, wewe, ngoniso ukaya o msihiri unu hundru haho, ani le pvandza kalidjaka djindji, kalidjaka djindji, karidjafanya même pas 5 ans o msihiri wo uhisa. Ouais. Epvanu mrari li hunu koronda? Hunu hama toujours ndo Mrwadju. Pvala harimwa ye ndzia rakaya iyo, ngamwona amba pvanu lio harimwa ye frontière inu. Pvanu ngono pvanu radunga pvanu, ridjo djopvire hali inu hata riheye pvala rakaya, direct. Djeli uka udjo pvira pvala, hata uheye pvala raka direct. Sha pvale mana ratsuka rizungusa dja windi, pvala ngapvo hazi pvala, wandru wo Mrwadju pvale nahambia, wafanyao pvala. Parce que ngwalindzanao she kombe, watsangani, namna ikao le gari, ngalidjodjuwa huzungusa. Huzungusa. Parce que pvanu yala hunu, yehende yapvo, yedjo kao haredjei, yekadjufanya demi-tour comme ça ya haredjei. Opvo nge, mwanama Kadafi, usembele mdjimbo na masuala, zanza uzisemba vya fikira masuala ilo. Naam. Sasa kana ndjue, epva hunu mdjini kweli, hapva hari zambao, omsomo hunu mdjini ngo daraja hindri? Uwo msomo kautsi mwi, sha eka tsodo wangalia ye effectif ya wanazioni, parce que wendji ngwasomao à l'extérieur. Alors, non, ngapvo wendji kao ngwasomao à l'extérieur. Justement, ko tant que pva mi surveillant wahe privé, mwalimu Madji kao ngiyo ntsini mo msihiri wu. École yo hambwa hindri? Yo hambwa école privée Mwalimu Madji. Le dzina ilo lidjadje Mwalimu Madji? Le dzina ilo mimi hodja hangu hunu, nambilwa ye privé yetsuzisa, wanambiyo kana isho simu shaki aswilisha hao, ama ndjashinda utafiti nidjuwe, haukaya e mahadisi yaka mendji. Hama ntsuishiya, pvo wambo kana yo hambwa Mwalimu Madji. Mimi tsuzisa pourquoi ko inu yahe pigeon, pvanu pigeon ndo wa, ndo watunge likoli. Ndo watunge likoli iyo. Yapvo ngwandzo nise ukaya bo Kadafi. Ouais. E mazama ya twarabu ya hunu, katsobaki bahi harimwa miziki, non, katsobaki harimwa miziki, parce que tsombo kana ye pigeon, wo wandru kao, apvo haina mbandru ikao ngefanyishihao, wo contribuer. Apvo hama de she kombe hali ne kari de hatari frene mba hindru, we hisha ye pigeon wadjuwa hula watowa 1 million, ye Salama wadjuwa hula watowa 1 million, ye mazama ya kizade, ndo mwana kambwa. Donc, harumwa mazama yo mayili, alhamdulillah, ngono apvo ye pigeon, wakaza ye école privée iyo Mwalimu Madji, ye orchestre Salama Salama, wao ndo wandisa ye l'hôpital ikao déjà ngiyo na mafuko ikao yao, yahisa ya betonewa, wale wa ngari wambao harimwa wakati mshashi pvanu, ze ndrongoo izo zikamili. Mashallah. Donc, ye mazama wofanya haina développement ya mdji ikao yao ngiyo. Sayhan, ngale msiri. Unu ndo msiri wa kiaswili wahatru waka msiri wa djumwa. Halafu msiri uwo ridja rika uno kaya msiri uwo ngo mtiti raha nasi. Na pvo msiri uwo, izo kweli, sha pvo sontsi pia rika pvira yapvo. Sha rika udunga ye développement yahe midji ukaya pvasa ye midji, ngiyo na misiri mihuu, la shaka fihi wo mdji wa Mnungu wakena msiri mhuu. Ah, justement, bwana, uno msiri uwo ntsweshelea ndrongoo. Ye pvanu ze ndrongoo za husu ze twarika hunu mdjini ngizo ze daira, ze za... Oui, ngizo, parce que eka rado dunga ye ndziya yinu, pvala, musizo na fwa yahe pigeon pvala risihe, ngodjo parisa ngapvo djumba yapvo, uwo msihiri wa twarika, ndo wazi wahatru ndo wikaza yapvo, wahisa wa béton, wabakishana wa mafuko ya waza, no utamia ye. Ye pvanu fwa yinu yamba ifwa yinu. Ye inde fwa yahe pigeon. Ah, inde yahe pigeon. Inde yahe pigeon, halafu ndo mahala nikao, wo uremea zangu mapvontsi pvanu, wo udjo someya madjilisi, ngarelewanao, halafu pvo dju pvanu, yo nde école privée yahao Mwalimu Madji. Ye likoli ngiyo pvo dju yapvo. Ye likoli ngiyo pvo dju yapvo. Likoli yo ya ulipvisa. Yo ya ulipvisa. Haina mwana wahe Komori, tsi mpaka mwana Mumnungu. Djeli kanga pvo wadjeni kao soma yapvo. Yo yandisa rangu CP1, hata ihondo terminale. Hata terminale. Wana waho mdji wo soma yapvo. Ye likoli inu ngetowa marunda. We, ye likoli inu ngetowa marunda. Parce que amwesheleyo wakati nakaya à l'extérieur iyo, tsi ndo mlo kana ye école privée Mwalimu Madji, ngiyo ya pvili, au ngiyo ya raru, harimwa ze likoli ziko kaya pvanu Ngazidja, harimwa wanazioni. Marahaba Kadafi, kao weyine mdru ikao siku ya leo ridungana, harimwa ze hazi rizifanya hunu, mwese usembe na medjumwa, eka ngwelewa ndro ye paysage yaho mdji wa Mnungu, ani la hawa, ye miri, ele bundo, we ngona fasiri hindri, en tant que mtrangazadji, hosoni mwa mdji unu. Ah, marahaba, mwanama Ortega. Ah, samahani, Hilaluddin. Ndo lesa ukaya, eka ya mdru nguono ye hawa ikao ndo iliyo harimwa mdji wa Mnungu. Arangu ye miri, haina mna ikao ndo iririhao. Ani ngeni kao, ani upvezwa matso tsaula, wahuona ye, yani, ye Komori hau ye Ngazidja ikao ndo yakaya wakati wa zamani, wakati ikao wandru wakauhishimu wo ulanga. Ukaya midji mindji, e miri ngeto mlo manani, itsongeza pvo nge ngapvo tabu zindji. Nike Kadafi, yakamono groupe générateur tsa zinu zi fournissent o courant électronique. E pvanu, ye courant inu ngetolwao ne ze groupe zinu courant ikao nge unishiya wo mdji, e pvanu shinu hindri leze mbapvi Kadafi. Non, non, ye courant inu nge rumiyao ye pylône ikao ndo muyonao pvo dju pvala. Inde ze moteur za Telecom. Halafu inde irumiwao harimwa ye pylône ilo pvo dju, yo nde ze moteur zahayo, automatique, namna iyo, wodjuwa, apvo eka udémarrer hali iyo, yo kaze batterie zilo yapvo zidécharger. Halafu eno wakati zidjadja ya moteur wo udjizima. Ah, naam. Kamtsufaidishiha harimwa moteur unu, ani wo mdji kamdjarenga mwenje, wo msirini, mwafaidishiha. Ani myo mengoni mwe mahadisi ikao ngayo, amma ze hazi zahawo raha kazidjatimu, sha ngamwonao ye compteur ikao ndo yakaziwa pvala, ila yaheye Telecom, waonese ukaya ngodjo tilwa ho msirini, insha Allah. Justement, pvo wavumbua compteur. Epvanu ho mdjini hunu ngamlongo hundra mba mwenje hau ndo? Ho mdjini hunu si hundra mwenje, alhamdulillahi, parce que si hundra mwenje rangu 17 heures hata minuit. Ngapvo makati ikao ngodjao rangu minuit hata 5 heures. E unu mwenje wangu wa, unu mwenje wangu wa, unu mwenje wa Sonelec, hau pvanu ngapvo groupe ya harumwa le bavu? Unu mwenje wa Sonelec. Sha pvo yeka hudja pvo masihu, we kuono différent. Parce que hama de hali mwelezi wa riheya na mwenje tsi ratsika za hondziani. Yo, de kaza nonese, ye mwenje inu watia do mdji. Ye unde de diaspora ya Farantsa, surtout, ilo, yo Paris. Ye groupe yinu, unu moteur wahe Pigeon. Ewa. Unu moteur wahe Pigeon, eka ngwaona twarabu yapvo, wodjuwa hubulia, sha tsi mpaka ndawo. Yo mkinisha mathalani pvo dja djeni, ngwandzo warumie fayi yaho iyo, o moteur wo urumishiha. Yo mkinishiha mathalani hama leo djumwa, wodjuwa bula moteur waho uwo, bure, warumishiha ho msirini, ye darasa yende, ze ndrongoo pia zende. Hama ndo mwezi wa tsumu, yapvo ndo moteur ukonyi urumia nadi? Hama ndo mwezi wa tsumu, moteur wo si urumia nadi, harimwa ze darasa, na ndrongoo za saya. Marahaba mendji, mwana Makadafi, yalala hakika, eka mdru haroha ho Ngazidjani, mdru udjuwa ndrongoo zindji, mdru una ndrongoo zindji, yaani, ndjaparo roha harumwa masiwa, harumwa midji, na shinda na una jitihadi hama nda ila ukana ngapvo association ikao ngwaona groupe électrogène ilo pvahanu, ya hantsiwa spécifique standard ya utsoka, haini wakati wadjo ika muhimu hunu mdjini, e groupe yo intervenir. Opvo nge, epva ze mwenje zenu inu solaire, hau, mwenje ya djuwa, hau? Oh. Apva, pvanu ngasi mrani dahu pvia apva. Ho mrani rilo yunu hunu hambwa ndo zawiya. Ewa, ndo zawiya. Hundo ziko. Sila nambo kana hundo ziko, halafu inda ila zawiya ikao ndo makahifu, mbwa walo wakandza onese ye twarika, ye namna ya hao. Donc inde, undo msiri wa hao, wahe twarika, ani wale wandru wahe kadiri, insha Allah, wadjoka ndo dja pvanu, we pvwa ye daira ya hao. Nda yinu. Ouais. Marahaba Kadafi, naam. Ngapvo, ngarudjo Hussein Ben Ahmed Djuma. Naam. Ngodjo utala zuzu mbapvi, ya ukana leo, mdru ngono uka kweli, miongoni mwa ye midji ikao ngwaona uhususiya wa shikomori, na hupva madini, bahi wo mdji wa Mnungu, ngo miongoni ha uka leo, mdru ngono uka pvanu ze twarika ngazizingarwao he mihono mili harumwa mdji wa Mnungu, ili wandru wapvame, ila tradition, na ila culture, ne dini yahatru ishinde ibaki daima almidrar, harumwa ye, pvanu ngasi harumwa mraya wo zawiya. Ehe, sha toujours shila ikombe, shila ikombe toujours mshiwono, ikombe iradji kabisa, nge pvanu hapvasa inu ndo mraya ndo wataushe ikombe shinu. Non, non, hunu tsi ndo mraya, toujours zinde ze diaspora. Pvanu ye zikombe ikao ndo rizidunga wapvasa inu, yo nde diaspora ndo yatsozitia, parce que pvanu zitsozungusa pia wo mdji. Halafu pvanu makati yanu, apvo risa ngarirohao harimwa ula mraya wo ziko, rende wo mraya wamba ukawa ndo mraya uraleni. Wo ndo mahala ikao, iho, école publique, wo ndo mahala ikao ngariundao ye lopitali, wo ndo mahala ikao ye terrain ndo iliyo. Donc, halafu wo ndo mraya ikao wapvasa ngarendao. Alala hakika, eka mdru ngwangaliyo la bundo ikao ngilo harimwa mdji wa Mnungu, mi franchement ngamsaluer, ngamsaluer hakuu wa manga waho mdji wa Mnungu, mana ngwaona jitihadi pvanu wa mwana ikao ngwaifanyao harimwa mrekebesho, ye, harimwa mrekebesho ze, ye wome midji yahao, mrekebesho midji yahao, ze swana, ze nyumba za turu ikao ngaziwahao ho midjini hatru hunu. Ani mdru ngwelewa ukaya, Wakomori wo wendji, hapvaha, mna ndrongo mtiti, watsoka Mkomori yake tranquille. E mana le turu lahe ntsi, tsi Moroni, le turu lahe ntsi ngilo hunu, Ngazidjani liliyo, harimwa nyumba ndjema ikao, mdru ngwelewa uka ze nyumba zindji za kurwa bwe zilo hunu, nyumba ndjema, za suraya, izo nyumba ikao kazitsulalwa, sha wenyi zo wazibaya ngwao Farantsa. Ze nyumba zindji ikao mdru nguziono hunu wenyi zo waziba ngwao Farantsa. Izo nyumba ziko, sha yo pia nutsu saidia ntsi. Mwana Makadafi mdru ngono uka, ngapvo chantier tsa shinu, sha engagé wa raha sha tsuka za pvahanu, releshe mbapvi ye chantier shinu chantier hindri. Ewa, marahaba mendji, ye chantier shinu linu pvala shiyo la kiislamu. Haukaya ngono ila hula hulio hula, pvala ndo pvapva nikao pvwado kale pvala shiyo, halafu le pvala shiyo ilo likatiti. Donc, halafu fundi watru, fundi Abdullah, wadja ne fikira ukana nge lazimu wapvasa rikena pvala shiyo kuyu, lidjo balia owanazioni he namna yastahiki. Donc, halafu le pvala shiyo linu, wanda inu fond yahao. Wanazioni wao wao. Inu fonds ya hau ya fundi, parce que haina mashuhuli kofanyisha tsena, wo djo nikiwa mna enveloppe ya mafundi, sha ye fonds indji inu yo ya hahe, ngado subutiliza baishi ngapvo wandru ikao, hama ndo wakati le briki la kakaziwa, ngapvo wandru ikao ngwao Farantsa, wadjitolea waka humsaidia fundi, wemnika mtsanga, wemnika brika, wemnika ye sima. Arelewanao, waka humsaidia, hata hawaswili yapvo, apvo ye hazira hake djazia, sha heze problème za madji ikao ndo zilio ha makati yanu, yo nde ya freiner ye hazi. Ama ngono mtsanga tsa ula, ye brique tsa ila, na mfikiri hama ye sima ngiyo ho msihirini hula, parce que ndapvasa renge rifanya msihiri wa ho wadzadze hatru, baada pvasa ngari wa hau le palacio ilo yapvo. Marahaba Kadhafi, emania, emaelezo urinikao, maelezo ikao, yo zaidi hakuu. Uka mrendo angalia hontsini mwa omdji wa Mnungu kapvatsi mdji. Yapvo Mngu ahipvendze ilazimu ike, opvanimo pvani angalau e bahari, Mnungu ono hama wandru ikao, ngwaona hiko shahao. Ye Mnungu pvwahiya walozi hau kapvwadjahiya? Mnungu normalement mi usi udjikiriyo ka si mdji wa kilozi. Sha mimi ndjaparo wani yo tsi nde base ya hatru. Sha hodjuwa hangu tsi ndo na wabaya hangu wadosi ya hula, même wadosi buti wambo kana ngwaona bahari. Oho subuti wadjida ukaya ngwaona bahari. Pvanu hata pvala utsione hula pvwatsuendi ba wala projet rilo nayo, omahali ikao ndo rihwendao iho hulio ye terrain, iho ngo lazima hufanyiwa pare, hata iwaswili pvo kabini. Namna ikao e pare yo tsena ngedjo shinda ifanyiwa hata iwaswili pvo bari djuyu. Donc, halafu mimi wa mdji wa hangu, tsi ndo no wazee wa hangu, washashi ikao wadosi ya hula wabalia wana mikoba wa nkatsa djau, wambo kana pvala wala ya ho barini. Halafu udjikiriyo kaya pvanu Mnungu ari riheya nambwa. Pvanu hata wakati mweshelo si dosi ya ihore yele, ari ndo balia miswahafu ya nambuha, resi ya ho barini fundi watru yeri ruma, makati ya usha tsika ya mtiti hakuyu. Kwa mashashini. Voilà, tsika mashashini hakuyu. Sha nga mweshelo uka udjida ukaya pvanu Mnungu, ngasina mbwa, ngasina na dima ho mahuyu tsena. Donc, voilà. Marahaba Kadhafi, he maelezo zaidi ikao ngoriunishiyo, narindje mbapvi harumwa umva narindje mbapvi harumwa umva uhalikianao ne le tumo hunu mdjini. Pvanu ze ressources, ani ngaridjo hamba, eze ndrongoo ziko utsongesa, ze compte za mdji kweli, zihundru mapesa hindri hunu mdjini? Ye ziko ntsongeza iyo nde ada. Haukaya o mdji unu, unu mdji wa ada na mila. Ikao, ikara ndo zamba, ye Ngazidja pia wodjuwa ukaya Mnungu, wo mdji wa ada na mila. Halafu haina fo ikao ngerumishao pvanu, si kari ndo reme milango. Si kari ndo reme milango, sha hama nde namna nahambia, ye la mairie, ne madjamvi ne yala mapesa ya kizama, yo urengwa yarumishiha. Sha pvo ngapvo kalima pvo ratsuelewa, ni madjamvi, ye madjamvi shini? Ye madjamvi inu makabala ya ho wandru wa baba. Parce que wandru wa baba ngodjo ukaya, apvo ikara ba madjamvi, apvo iyo nde groupe yaola, iyo nde groupe yaola, ngiyo harumwa groupe nne. Apvo ngadjo mka linde le djamvi mathalani la mze Kadhafi, linde le djamvi mathalani la haho, welewa, hani, nde groupe, ani, hama nde zikawe namna ila, hama nde ali mze wangu yanekeza pvala pvweshiya, ani nde zikakola ndo wazee wenye ye zikawe izo. Voilà. Apvo ngodjona wazee wao ngwadjo shinda watowe harimwa 20 millions. Ona, mfano, za mapesa, mfano, hama nde shekombe na radu ngada mina no katara kawe ya hula, ile ngameshelo ngasina harumwa hapvanu, ika mapesa mi nde nakana hunkodeni hangu, 20 millions za mapesa ikao wa baba hatru wazitowa, yo ndo ko wakati yo wananyasi wa Farantsa kwadjarenga fungu, parce que rwambukana ngarisungu rumiani ikao ndo yaliyo hunu leo. Ono, haukaya ka mapesa mendji no ka ipvanu ngarifanyao projet ndini, rono kaya narilekeze ze ndzia. Ali, parce que indri haimenyeha, ye magari kada, kanga heya yaka utambiha. Mdru ulo mwade, ulo mhamili, no wakati ya le gari hali ngu tambiho, après ridji volontaire, renge mapesa yao, rika utia shekombe isho, rangu nda pvala rakaya pvala, hata waswili pvo kabini. Riwaswili mahala pvo ko mdru ngono hama ema, ze ndrongoo zibadili. Apvo bundo djindji mira, harumwa mra hama nda unu, unu mra wa nyumeni, unu mra wa kesho. Unu tsi mra wa nyumeni, unu mra hama nde namna iyo, amma pvanu mana waone namna inu, nde pvaka ika udanga ndo pvadwa mono msheni haho, hundo mahala hulo ze likoli za kiaswili. Alwa nao inde école primaire, voilà, exactement. École primaire ya Kiali. Voilà, nde namna yo iyo. Pvoka, halafu pvadwa dju hunu, zinyumba zaka wahwa nyumeni, sha ngamwesheleo ze arudhi. Amwesheleo kaya pvanu pvanu wandru wadjo wetsabuha, wepvwa yembe namna yini. Ngarelewanao, kado renge virage usi hapvo déjà, opvanu pvanu kamtsi wadjeni, pvanu pvanu ikao, mdja pvanu, mkahangalia ile hazi ikao, Mwenyezi Mungu ngudjo mwaswilishani, muifanye kamwe mwapvendze, rihundre ze faida zahayo. Donc, voilà. Pardon, bon, msheni. Nyumba inu ika ngiyo na ndrongo hindri pvanu? Ye nyumba yinu iwahwa no mdji. Halafu, bon, ntsina ushinda nihunike maelezo zaidi, parce que mimi ho hudja, tsidja tsihundru ngiyo vide. Ketsina mba hindru. Ketsina mba hindru. Halafu, tsiono kaya, pvanu iyo, ndrongo ikao ladhimu yitumie wo mdji. Donc, Mwenyezi Mungu adjaanlie rihadisi na wananyasi, apvo makati yanu ngapvo mwanama ulo pvontsi yapvo kao ngena duka. Yapvo. Yapvo, ngufanyo hazi, wono, ngushindo apvasa inu yehundra mna intérêt, yenika ye la mairie, parce que ladhimu yalipve, mba, ntsido kapvo nyumba ya mdji ngudjo dja urumia comme ça. Inde likoli. Sha de zembili zinu, sha ila waifaliki ila, ila nyumba ya dahoni. La nyumba ya dahoni. Voilà, ila ngiyo hule ne la cour. Voilà. Sha indjau inde likoli ya nyumeni tsena, donc apvo ze likoli ndizo zondrao. E pvala cyclone ya hara ila kedja endommagé ze likoli hunu? Non, non, ika ifa namna des fois idjusa ze tôle izo, ama ye mashababi, watsodjuhe ntswa pvili, waoneso kaya la shaka fihiri, dubre ze likoli zinu ribezeri leke ze ndrongo, ontsi yo uyo wandru watsozi arranger, alhamdulillah. Ah, marahaba Kadhafi, mana ye masuala hatru, ala la hakika, ngo yadjibu, ehe. Ye pvanu renshe mbapvi, pvanu ze nau za sport ikao uzo tsabuwa hunu mdjini hindri? Ah, pvwahaya sport mbili hunu, pvwahaya ye foot, pvwahaya na volley. Ikao mimi subuti tsambo kana ye volley, mi hiyona na succès, mi hiyona na daraja ya dju ndrondrondro wandru ikao wo hutsabuha, parce que mi wona pvwala équipe hula wadja harumwa tournoi hunu, yo kana haiba, yo kana fidjo ze média ho wundji wahazo zo kaya hunu. Wo pvaho wodjuwa uroha hunu, wende iho, wende wafanya ze tournoi izo. Sha ye foot, apvasa ngamono kaya ngayi amélioréo, parce que ngasina ma joueurs ikao ngwarao à l'extérieur, ngwarao à l'extérieur, hunu mdjini, hata même ngasina ikao ngwarao harumwa équipe nationale. Ngalo, watsabuha, harumwa ye foot, alhamdulillah. Donc, apvasa ngamono kaya, imana wadja wa déclarer mbo kana apvasa ngwandzo washiwa terrain, wafanyiwa terrain, ndapvo kaya apvasa ngarona wama ye sport, isa yendelea. Ah, ye, rikandza ridjuwe, nganyina équipe ngapvi hunu mdjini za mpira wa mndru? Ngasina équipe mbili za mndru, ngapvo i Racing Club, ngapvo équipe ya parwa tsena de Ntsantsani. Izo ngizo daraja hindri harumwa ze ntsabuho, première division, deuxième, troisième? Normalement, tsina shinda ndjibu le swala ilo. Nganyina équipe ngapvi za volley? Ze équipe za volley ngizo mbili, sha apvasa inu wadja wafanya ndzima, parce que wendji ngudjo kao wendji wapashia, halafu tsofanya sélection ndzima apvasa wende harumwa ze match. Kadhafi, wali vumwa wale swala la mpira, ipvanu, nganyina pvanu wa utsabushia hunu mdjini? Makati yanu apvo karado angalia, à gauche mba pvanu ikao ndo rilo pvanu, pvanu ikao ngapvo ye pare ya siha. Harumwa ye terrain ya utsabushia. Ikao ye terrain iyo randza apvasa ritie nuru, rifanye. Arelewanao, wakaya umwandoni, pvala ila kuru ya heli koli ila, pvala ndo pvanu pvaka ye terrain ya kiaswili, wanadamu wado tsabushia. Halafu wadja uno kaya apvasa iladhimu mdji unu wakena terrain idjo kaya à la norme, wanadamu wado tsabushia. Irenge ya à gauche pvanu siha, wo imna ndzia direct ya siha, ama ye ndzia principale, ihe ya ho ndziani hule, she karibiri pvanu, ridjo ya swili haraka, par rapport ya hwenda hula. Pvanu, karibu hauno. Kadhafi. Naam. Katsele wandru pvanu risaruha hula mra wa dju. Riroho mra wa dju apvasa inu risari si iho mra wamba udo raleni. Wekao mrani hunu mnusa swalo ha dju hula, hunu mrani kao ngihe mwana yaona ye Kur'ani ho baharini, enamna ile hama de hali mwana we bahari. Ewa, hawono haka ho mrani hunu. Haka ho mrani hunu. Djushinda uroni sele daho ya kaya. Amdjo monesa nane kari ho stade horenda wo iho, ngadjo pvwawona pvatsina hata tabu. Ye mdru yamba hawono mwanamshe wo djushinda rimwone. Ah, ngadjoshinda rimwone. Marahaba. Awe Kadhafi wala ramba rika mra wa dju, aba nga sura leni. Naam. Na harumwa baadhwi ya midji si wa, ba, ndari kumra wa dju, makati ngaso Mrambwani. Naam. Abo, relo ka hunu kapvatsi Mrambwani. Ani, ye namna sisi rikorenge ya hula. Sembo kana pvala ho Mrambwani, nda pvala place hule hula ndrwa kontsiyo. Ngarelewanao. Naam. Abo kala mbo kana ngamsiyo horaleni, abo directement ngudjo harumwa umraya hunu terrain. Aha. Naam. Yabo, riyelewa kanga miraru mihuu, voilà. Hakika. Mra wa dju, naam. Mrambwani, Uraleni. Uraleni, exactement. Naam. Yo nde mira mihuu, sha ngapvo na mira. Ngapvo na mira, exactement. Sha yo nde mira ikao ngiyo, ngenyo, mibenu. Hakika. Kadhafi, pvanu toujours aruli zinu za mdji hunu. Ze aruli zinu, toujours zinu aruli za mdji. Ze aruli zinu pia izo za mdji. Ze ardhi zinu, Kadhafi ripviri harumwa mdji unu, karidjaona pvahanu ikao ndo pvalo mazamu na harumwa mdji, watsuhana mahala mahsusu wa ufanya mazamu, mazamu ya hunu ya hahule. Yewa, ye mazamu ya hunu kadjahe ya hule, sha pvala imana mwatsudjua, ye mazamu ya hatru siyo yazingiza. Ye mazamu ya hatru riyazingiza brique, ngapvo ikao ngayo buhari ya ho mdji, ngapvo ikao ngawo bavuni mwa ho mdji, ikao rihu, besi pvala karidjaona sha bahara hupvira. Ono, sha mndru karidjo shinda yadjuwe ukaya ho mahala ni hula, hula mazamuni, haukaya huzingiziwa. Naam, kwezi. Suala lahe mazamu ilo ngilo muhimu sha. Naam. Kamwe haile wandro. Nungo hama hunu mahala pvwaka nyumba za pulwa. Hunu kahudjaka nyumba za pulwa. Pvanu mahala ni hunu, ani inde, hunu ndo mahala ikao ngarandzo rifanye terrain. Arelewa nao, halafu mwadoni rirenge mashini ikao idja ikao ripulia le bwe lila. Inu terrain ya foot au terrain ya sport? Inu terrain ya foot, amma pvanu ratia she kombe, inde terrain ya he volley. Inde terrain ya he volley. Ye shiwandza shinu pia, shingamwandzo mfanye. Ye shiwandza shinu pia, inde terrain. Ye shiwandza shinu pia, apvo ra hunu hulu ye marunku yao, ra hula hwapveni hwatoka utsabushia, parce que pvanu watsofanya pvala, ili wado tsabushia, hata ridjoka ushinda ritimizie ye terrain inu. Ikao terrain inu yo déjà isangiyo ndziani. Ye terrain inu, ye terrain inu yandisa hale mbapvi parce que avant 2004, tsina ntsi tracewa, sha ridja rika hi renouveler juzi pvanu ngasina harumwa mezi 6, ikao hazi inu mi nde nefanya. Hazi riwe nawo inu, yo mi nde nefanya. Alwana? Bulldozer yo iho da terrain unu? Ye bulldozer ila, ila ngiyo dahoni ngetsimba we sima. Ah, d'accord. Eka ridjo angalia, ye nyumba ile ikao ndo muyonao ila, ile nde nyumba, hula he mwana ikao ndo yaona ye Qur'an. Ye Qur'an pvo bari dju. Ye Qur'an, voilà, hayona directement pvo bari dju pvala. Pvo ngatutsengelea iho, okay. Yo mundjiza miongoni mwa ze siri la asrar za Mwenyezi Mungu. Apvo leo Ortega Live. Naam. Ora unde bahati ya djaunu Mnungu. Wazonde raune mbapvi. Ha? Naam. Ora mndru ikao nge miongoni mwa wandru ikao wahundre bahati wa uno siri hama ndiyo. Yaro nishiye mbapvi. Kadhafi. Naam. Ye mapesa yarumilwa ye terrain inu, ngatolwa ni wamanga hau nde mashababi wa hunu? Re mashababi, re wamanga. Amma ye finance ikao ndo yakaya harimwa ye mashababi ikao ndo yaka hunu, nda urashinda rapvua omba pvahanu pvanu. Ngarelewa nao, amma owandru ikao apvasa ndo warenga irele wafanyao, yo nde diaspora ya Farantsa. Ngono, wadjihundra o Marseille na Paris, haukaya wa collaborer pvwadzima. Ngarelewa nao, wao apvasa ndo warenga ye barnamaji wa wendelao niyo. Donc ngapvo tamaya ya uka kweli, ye shiwandza sha mpira shinu ngadjo uka shiwandza sha mpira sha kweli sha sibuzi shirelo mpira. Ngamina uhakikifu kaya wanama wa Marseille wa wandru ma décidé. 2004, chantier shin shandi sa. Sha pvanu e makati yao, baishe wandru kwado tunda haku, sha rikana problème. E makati yao rikana problème, amma kwa sababu image ni 7 diamètre ya terrain pia pvaha. Amma apvasa ridja ridjikome ya rimaruha, rono kaya pvala wandru kwado angana. Ono, donc après ritriya ze ndrongoo zatru ndziani, apvaha ngasi kono ndzima, ngamisurukana apvaha, ngaridjo shinda rifanye pvatsina hata problème, rasi, ro wananyasi wa diaspora walio iho, walio pvondze. Marahaba Kadhafi, ngashukuriyao, namna omdji wa Mnungu warenga usiku wa leo. Mdji ikao. Mdjini haye mwananyasi kwa kila kwe. Sababu Asmani ikao. Leo. Ortega Live. Amara ya mwandzo yakaudja hunu mdjini Mlungu. Ortega Live na siri rengo hasheo. Rirengo hasheo. Kabisa, kabisa. Ye pare yinu, inde pare yafanyiwa ili isihe hunu stade. Ipviri ho dingoni mwa le djumba lahe mwana ikao ndo yaone Qur'an. Ngamonao ye makati yanu pvanu risa riwaswili ho harimwa ye nyumba iyo. Halafu pvalo wa mwono msheni, ye pare yinu, idungu, iheya hata iwaswili pvo pare djuyu, karibu ne station. Naam, naam. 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 Raisi wahatru Jawad Ahmed. Naam. Ahmed Swalih. Ahmed Swalih. Naam. Sababu Asmani. Naam. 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 Zinu ziara masusu. Zinu ziara masusu, ziara kaudo rifanyao pvanu. Wandru watsudjuwa amba ngasi wale haku haku, au kaya rimwambiani, au kaya rikaudja oharumwa omdji wa Mnungu, harumwa ledjera lahe Hamahame, ridje riwonishiye owakazi, yezienshi oharumwa omdji wa Mnungu, na inu nde siasa mahsusu, hau siasa jimla ikao, itulwa ndziani, no washangirizi, nane madhwamana wahe Ortega Live, hautrendewa ni Mohamed Abdou Hassan, no wananya wa mzingiza hama Jawad Ahmed na Swaba Osmani, kudjilia Ahmed Swali, watriya ye barnamaji inu ya ukaya, ridoka karibu ne maraya, rike karibu no wakazi, ridondjia oharumwa ye midji, ili rwaonishiya yala maendeleo kaudo yaliyo homidjini. Ye Ortega Live kaidjabaki oharumwa omdji wa ezi wa Moroni, ili idomonishiyani zidjiri oharumwa omdji wa ezi wa Moroni, bal watsaha wake karibu no wakazi, wadondjia oharumwa ye mabavu, wendjia oharumwa ye midji, ili weronishiya ila namna ikao ye midji hatru ngepvwao ngayo, ili wananyasi ikao ndo washangiriya we Ortega Live, wala ikao ndo wahima husaidia ye midji hatru, sha warambuwe, anda mwidja leo inu ya lazimu riwasaidiye, anda mwidja lazimu riwashangiriye. Ngeyo nde maana ye barnamaji mahsusu inu ikao riitra ndziani, ikao muda mshashi, ne mudiru jimla wahe Ortega Live randzi dahunu Komori Hilaluddin Benchekh yarenga ze dhwamana, hauhadisi pvamwidja ne raisi dhwamana jimla wahe ledaho Mohamed Abdou Hassan, nana owananya wa mzingiza Jawad Ahmed na Swaba Osmani na Ahmed Swalihi, wahadisi ya ukaya nge lazimu barnamaji hama nda inu zitrilwa ndziani, ili owakazi wake hashiri, wake karibu ne mbao ya matangazo yahao, ili warambushiwa ne zidjiriwo haina usiku. Ngeyo nde maana muhisiwe ya ukaya hama rika wale, au kaya rika utsaha ripvire, rizunguse wo mdji wa Mnungu, riwone harumwa mahala mahsusu, ani karidjadjoshinda ripvire harumwa mdji wa Mnungu kamili. Ama rika upvira harumwa mahala mahsusu na makazi mahsusu ya uka wandru waone ze ngayo ne ze nkuliyo zipvulihanihao harumwa omdji uwo, nano pvahanu ikao ngapvandzao msaada, ili haina ulo na bwe yadjuwa hura. Kaidjabaki pvanu, ama ngaridjoka udondjia mdji ha mdji, ili ye barnamaji inu irikaribise Wakomori walio hule wake karibu ne matangazo yahatru, sha ritsibaki harumwa omdji wa ezi wa Moroni ya ukaya ezidjiri Moroni nde zidjuliziwao, ama hata ezidjiri harumwa emidji ndze. Ortega Humanitaire, iyo ibuwe milango Moroni, wandru wontsi pia ngwadjuwao. Haina mdru ikao ngena uhutajifu wa msaada, itsoka uyontsi, yadjoka handza msaada. Ngudjodjuwa yadjiandzihe, wo msaada yahutajiyawo, pvawe biro yahe Ortega Humanitaire, weni watwaliye, ye namna wadjoka ushinda wabuwe ze biswara, sha iyo katsu tsaguwa mdru fulani, hau mdji fulani. Haina wandru, haina janibu, wadjodjuwa udjitekeleza, ha? Usoni mwe madhwamana, wadje wadjandzihe, waonese ye mahutajiyo yahao, mwanama Hussein bin Ahmed. Nde namna iyo, hama nde namna wazonesa, ya ukaya haina mdru ngena utayarifu, haina bavu, hau, haina ardjuhamba, kungumanyo la wandru. Kaudwa walo na matarajio, ngwadjodja wadje waelehe matarajio yahao, la shaka matarajio yahao ngadjo helehwa harumwa zila tabu zahe le shirika lahanyu, au zahe le daho lahanyu, ili wandru wazireme matso, wangaliye anda mwidja ya lazimu yangaliwa haraka. Sha wadjau, haina mdru ulo na msaada pvahe, ngudjodjuwa hupveha oharumwa le daho lahanyu linu, ili ridje rihentsi yapvo, haina wandru ikao ndo wadjoka uka utarajia msaada uwo, wadje wauparise wakati wa lazimu. Zinu mengoni mwa ze faliki ikao zitrilwa ndziani harumwa le daho. Wandru wa ule bahati wa wenshi mbapvi, emiri inu, Kitani. Kitani. Kitani, ngapvo wandru pvanu pvoko kwadji Kitani. Unu mri wa kihale, wa kiaswili, ikao uwalwa pvanu ne mkolo, uwalwa hunu Komori ne mkolo. Unu mri ikao ndo ufanya ze nguo. Inambao industrie textile. Opvo nge, Komori leo rihundru bahati, miri hama nda inu ngiyo hunu ngedjimeyao, na linu lo ulimwa, harumwa ntsi zindrwadjine. Harumwa ntsi zindrwadjine, lo ulimwa, lidorengwa le produire wa eze nguo na hindrini. Opvo nge, Komori inu ntsi mahususu. Au ka linu hunu hatru, lo ufanywa mbondzi ya ufunga lavani, basi, wandru tsodja warenge yapvo wafanya mbondzi, wado funga lavani, ba. Sha kwatsudjuwe tafsiri yahalo tsena. Hau na wafunge magaba, kangwa wa hao nyumba. Almuradi, miongoni mwa zile mabuse no nisaka entsi inu Komori, inu ntsi ikao raha, wanu wandru wambo réchauffement climatique, raha kedjadja Komori. Ye Komori ngiyo ne virginité yahayo, raha kapvatsi ndrongo hama ndizo zadja Komori. Endelea mwana mwa. Yapvo nge, mwanama Hilal, hama nde namna uonao, risa riheleyao pareni, ngaritsaho endziya hundjia oharumwa le jumba la dzihiro laho mdji wa Mnungu, ikao rende raone ye hali lienshio, yo ngedjo ka shwabaha, wala Wakomori ikao ndo waenshio pvondze, waone namna le jumba lilio, ye hikaya ngilo la hudja na msaada, wadje wapvehe wo msaada wahao. Nde, ngeyo nde mana rimonisani barnamaji ndraru zaka muhimu, nde le pare la nguha harumwa mdji wa Mnungu uheya Banda Samlini, ikao wo ndo msiru waho mdji wa Mnungu, ikao wakazi waho mdji wo hwenda watsahe maesha hao yapvo harumwa omva wahe le dima. Nge wakazi waho mdji, ikao hondra na msaada ukaya le pare lo lifanyiwa, wadjo sahilishiha harumwa hazi zindji uhusu omwendeleo usoni wahe le dima laho mdji. Riwono hali kadhalika ye terrain yaho mdji wa Mnungu, ye daraja ne hali ikao ndo iliyo. Nge wakazi tsena wadjo tsaha wahundrane na msaada. Ukaya izo nde zidjo ubasauwa ye sport oharumwa ye ntsi yahatru. Ngaridjuwa ukaya hapvasa ye daraja ilo na ye sport pvanu ntsi dju, ngiyo daraja ya mwando harumwa ye ntsi, sha ekaya ngasi harumwa ntsi 10 oharumwa le bara la Afrika, eka karitsi wa mwando ngasi wa pvili oharumwa ye sport. Na zinu zidja hapvo yakaya pvaka wana walelwa oharumwa ze ntsapvuho izo, hata wawasuli ye daraja ya ukaya wandjiye oharumwa eziwandza za mpira za ulemengu. Apvo nge ekaya mdji hama nda unu, hau bavu hama nda linu, wahundrana na shiwandza sha utsapvushiya, isho shwabaha ihuu sha ukaya wangaliye owana waheya we makati yanu, ili watartibishe, wadje warenge ze plasi zaho walio leo inu, watsongesao ye Komori ivumbulwa ha undro harumwa omva wa sport. Apvo nge yo nde le daraja, ne le funvu la pvili, rarilipviliya oharumwa omdji wa Mnungu. E makati yanu, ngarindjiya oharumwa le funvu la raru, na lo nde le funvu ikao ngalendo la wakaze kifu kabisa, e barnamaji hatru ya leo inu, na ne ziara zahatru za leo inu harumwa omdji wa Mnungu. Na nde barnamaji ihusu o unono, unono ikao wo muhimu kabisa ukaya haina ndrongo ikao mwanadamu yafanyao, sha nge ladhimu yake na swiha jadid, yake na nvuu, yake mnono, nge yashinde yatekeleze ze haja izo. Apvo nge le jumba la unono laho mdji wa Mnungu, bila shaka, lidjo tarajia lihundrane na mvume, na na djumbiso, ha utsaha libasauhe, ha utsaha lidjibu ye matarajio yaho wakazi waho mdji wa Mnungu leo inu, haina mndru ikao ngutsaho unono harumwa omdji unu, tsi mpaka yarohe hwenda harumwa mdji mrwadjina au bavu djindrwadjina, ama ya uparise oharumwa omdji unu. Ama mwananyasi Kadhafi, kabla raha redja wasuli le jumba linu, rikausa ridjuwe wandru hindri ndo wawaha le jumba linu liwaha ni sirikali au liwaha no mdji. Le jumba linu liwahwa ne le shama shambwao nde Orchestre Salama Salama. Non, ngasina maha mingapvi rangu le jumba lilo lawahwa? Le jumba linu apvo pvande wo ngodjo ngamdjo tsaha samaha, ntsina ushindo eshelea, ha ukaya mi tsika uroha, tsirantsi kalidjandisiwa, na mi tsamiho hudja, tsidja tsihundru tsailo ngilo harimwa niveau ya ukaya ibakishe mezi au mwezi mdzima, nilo ufanyilwa hazi harimwa ze nyumba ikao ndo za finisiwa yapvo. Pvanu le jumba la unono rivumbuwao, ba ngariwanao ngao maili pvanu rahima pvanu, anda mwidja, l'hôpital nda. E majumba yanu ya mararu, linde, anu majumba ya l'hôpital. Linu nde lahisa la betonewa, e la mbwani ilo, nde la ilo, nde lilio, ngapvo lilio ho dingoni mwa ilo, ama ya pvapvasa ikantsu kaya, e barnamaji yadunga yapvo nde matwabibu ho hudja, waone namna ze ndrongoo zapangiha dje luka wesa wadja, waono le jumba linu, wa orienté ila namna ikao ndo ya ladhimu ze ndrongoo zifanyishihe, waoneso uka hunu mahala kadha, hunu mahala kadha, ama usiku yenda shindo renga funvu. Mwanama Kadhafi, eka ngarelewao ndro hamba ukaya majumba mararu yarizingiza pvanu zinu lopitali. Raha kapvatsi ifanyao hazi, hau ngapvo ifanyao hazi pvanu? Raha kapvatsi ifanyao hazi, majumba yao. Rikandza ridjuwe uka ngarionao majumba yanu mararu, haina dzima pvo, lo kuu hane mwananyilo. Tafsiri hindri ni mwaka huwa ha majumba mararu, badala uka mtsanganyihe mwahe jumba dzima, mwafanya majumba mararu, ngiyo na tafsiri hindri? Le hama de haludjuwao holiho wono kaza ze ardhwi zinu zo ardhwi za mdji, waoneso ukaya lapitali inu yo muhimu, parce que pvanu ngarendjezao. Donc, wakaono kaya, hokaya rifanye lopitali ndzima, na ngwaonesao ukaya pvanu yahumkinishiha gari lindjia, landza lende mahala, parce que pvala lopitali pvwaheya pharmacie, pvwaheya mahala hambwao laboratoire, pvwaheya mahala waheze nyi opération ne zadunga. Donc, wakaono kaya eka lelo wa partager ze nyumba enamna inu, sha ola mwade ka mathalan ngodo maternité, le gari ngalidjo djo ndjia pvala, lidjile pvanu maternité, awe lidjo bale mdru ikao ndo yafanya accident ya gari, ngudjo djo kanga lidjao direct pvala lindjia harumwa le jumba lila, pvwatsina ukaya ritsanganya pvanu pvwadzima ili ole kao nge mwade hakuu katsutsaha yeshiye gagaga, sha gagaga ngedjo djo ka hunu, ye mwade mdzima yakaye hula. Yapvo tsielewa ka msamhanyise majumba ngapvo laboratoire, ngapvo urgence, ngapvo pharmacie, msamhanyise namna majumba. Hali mimi nashiya de namna iyo, amma ye pharmacie waoneso kaya ngedjo kaya harumwa le bavu ikao ndo rendao pvala portail pvala. Pvwesa pvwa tracewa, awa pvasa juste ndiyo hotsoheya. Majumba yabaki pvanu, inu de ze lopitali za uhantso wandru wa De namna iyo, de namna iyo. Eka urgence, pvadja urgence, majumba ndayanu, eka ya za hufanya upvasuzi, majumba ndayanu, eka ya huzalisa, majumba ndayanu. De namna iyo. Mndru ngono hama ze hazi, harumwa majumba yo mayili yanu, ya isanga ukaribu no kaza kifu. Ama, mndru ngono hama, eka yambo se mfanya dzima djo ka pvali timu, oka haina ha dzima pvanu lisali wasuli daraja ya mwiso. Eka mtsoka mtsanganya mfanya dzima lidjo ka litimu ngesela mdo rumia na huongeza asaya. Kapvadjaka mavu mvurano, ani kapvadjaka mvurano hata mwaka huu wena pvakazwa majumba, majumba, majumba. Kapvadjaka ya mvurano aswilani. Kwadjaka na harimwa mvurano. Zifanyishiha harimwa mwelewano. Zifanyishiha harimwa mwelewano, kapvadjaka ya ndrongoo za mashindano. Ule washa watsu elewano kaya ngarifanyao pvanu, rifanye pvala, rifanye kapvadjaka ndo kaya masuala mayili ya udiscuter harimwa ze ndrongoo izo. Hapvaha harizamba uyapvo harimwa mdji wa Mnungu raha kapvatsi jumba la dzihiro lirumishihao. Raha kapvatsi kwezi. Naam, ze mali zifanywa zinu, zifanywa za zinu, toujours inde diaspora. Inde, non, normalement, harimwa ze nyumba zinu, inde fonds yahe mashuhuli, yani yahe shama. Ye mapesa ikao wo hundra harimwa ze twarabu. Sha ye diaspora. Zama zo zile au shama idzima? De shama she dzima. Parce que wala. De shifanyao ze lopitali zinu. De shama sha Salama Salam. Hama de namna hono sa ukaya hula raka ya hula, ye likoli itsofanyishiwa ne Pigeon Noir. Halafu pvawe Salama Salama woneso ukaya awa basi sisi ngarendao harimwa le jumba la kitwabibu, ili wa mdji wahatru, watsido tabiha, déplacer hwenda mahala hule hule na hule na hule. Haule kawo urono kanga sina ze nafasi za ushinda rifanye mba hindru, donc ngarifanya. Halafu tsudjo tsaha nimoneseni, monsieur le caméraman, ye partie rilo ila, eka ngaresheliyawo ila pare yo mahu namonesani pvala rakaya, bahi pvala izungusa, ipviri pva pare dju yapvo usiha harimwa ye pare ya sirikali. Namna ikao pvo dju iho, apvo ngapvo majumba yaho mdji wa Mnungu pvo ka mwende mdjo shangaya mdjo amba ezi nyumba zinu ye hundra hupvi. Ani husangiho harimwa nyumba mengo zasa za betonewa zilio iho. Hundja hunu pia hunu rambo kana inde la kuru yahe ye lopitali. Arelewanao? Naam, naam. Donc, halafu ye pare nda ila djau, ila ihe hata pvala mbapvi hanu ikao ndo randisa, rakauheya harimwa lopitali ya Humahungu. Ikao irdire ngapvo tsa ila isi hata ndo pareni. Isi pvo station. De namna isi pvo station. Halafu, ngoniso ka pvo dju yapvo ngapvo nyumba za station. Pvo dju yapvo ngapvo nyumba zitso ntsashi, zahisa zawahwa. Kati mkamu ngono amba pvanu mdji uruda pvanu. Non, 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 apvo yeka uheya ho djumwa yapvo ngodjo shanga yepvo mwanama. Mashallah. Ngapvo nyumba zitso ntsashi ho, ngapvo chantier, shofanya brique. Ono, ikao hama de le brique ilo, liwahao, lila lo pvala, ilo lahe chantier ikao ngisho pvo dju yapvo. Mashallah. Naam, huronesa pvanu ukaya lopitali inu ngeundwao ni shama idzima. Ama wadjau, izo ndjema za mdji. Za bari hindri, ani, pvatso wandru wadja wambisa, yekaya nde diaspora, hau ndo wakazi waho mdji, mazamani, mikontsi ya mdji, mazamaki ndrushe, wadja waubisa, ili ze ndrongoo zidjo handa haraka, waka, wanu wandisa, sha djo keka ze ntsida zaho ngizo mfupvi. Ani, harimwa swala manda ilo, ntsushinda ho shinda nidjeleze, ama, sisi ekaya mathalani pvanu waono kaya ye fonds mathalani ngiyo ha ushashi, wazirongowa. Iyo ndo wakati wowo, wo mdji wadjo elekeze situation. Sha waonesa kaya pvanu kedjasiya hazi, pvanu na wakati ngefanyao hazi. Alhamdulillah, haina wakati ngefanyao hazi. Donc, apvo ena wakati ye fonds yahawo idjo udiminuer, ngaridjo zifanya, djeli ukao si uzifanya. Ngasina wakati pvanu ye mutuelle de santé yahatru ikana problème. No, ritso, wandru watso débloquer directement mapesa wandru walipvi. Ngariwona harimwa mutuelle de santé. Donc, harimwa djumba manda linu, ena mna yo uyo, hene wakati ze ndrongoo zadjo hudja, waonesa kaya nge ladhimu msaada, umsaada wa mdjo kaya e diaspora, wo ngwaona hamu. Wakaya mi hadisi mi nao, e diaspora ngwaona hamu nele djumba linu. Wakati kao naritsozambe makati yanu, risa ridjiliwa ni ambulance, ikao ngarimwombo Mngu ritowe pvanu na ntsihu ntsashi. Wanu niyo mana yakahudja, nde madjumba yanu tsena. Donc, apvo ngwao prêt tsena ya ushinda wasaidie le djumba linu, ili likaye ha uharakifu. Yapvo ridjo wapara wasaidie tsi mpaka wambiwa, ukaya zinu zahao zontsi pia, na ngariwonao ya ukaya hakika zindrongoo ndjema, ngari aminiu, izo kweli wafanyao kwadjamba kawashindiha, sha idjo ka ndjema tsena, eka ze ndrongoo zende haraka, au nge haina mndru ulo nabwe, nge lazimu yare, au kaya haina mndru ngwandziho ye tarehi yahe, maudu, mndru yadje yavumbulwa he tarehi kaudu yadjo ihantsi. Le shama linu apvo ngalidjo vumbulwa he tarehi wafanya, reka watimizi, reka kwadjatimizi, sha wo pvahanu ikao ndo wafanya pvanu, yapvo wasa wahandzi he tarehi yahao, yapvo nge si rabaki, hena mndru pvahe, ngena wadjibu ya ukaya yadje yatsange le funvu lahe ili yahantsi tarehi yahe. Ama mwanama Kadhafi, riwaswili daraja ya mwiso ya hubaya mahadisi yahatru ukaya riandisa, harumwa muda mle amarikana ndrongoo makhsusu rakandza ike rioneshe wakazi sa zitimizi. Rikautsaha kabla, ikaya ngawe na suala la djukari huzisa, hukana raghba ya ukaya waparisa mba wa matangazo mada inu, ulambe, ngodjodjuwa hulamba, uhentsi no wasuya wadjau, udjo kahunika wakazi waho mdji unu, nano wakazi wahe le bavu nana entsi, ili warenge mfano harumwa ndrongoo ndjema hama nda zinu. Marahaba mendji, mwanama, ngamdjo shukuriya handani, nami ngamdjo tsaha handani, handani, nitsahe samaha. Rangu ndo wakati kao ndo narenga e micro ya hanu inu, eka itsoka yatsamba kalima ikayao, kalidjadjibiya mndru mwanama ikao nguliono, surtout. Nitsaho wanama diaspora walio pvondze, ukaya eka tsamba kalima ikayao kwadjadjibiwa, wanisamihi, ha ukaya ngwadjuwa ukaya pvanu haina ndrongoo yo zitsoha naye, ye daraja yahalo. Mimi mwanadamu ikayao, mi handza nekeziwa. Ha uka hama nde namna namwambiya nukaya mi nde caisse générale wahe commission ya hunu mdjini, ze ndrongoo izo zontsi piya mi uzifanya, no alhamdulillah mi helewana nao, ye diaspora walio Farantsa uka djumoni para, ngarelewana nao. Ama ngamdjuwa ukaya wakati wa makalima hama nda yanu ya surprise, pvanu pvwaheya daraja ha daraja. Donc ngamdjuwa ukaya pvanu iladhimu ke ngapvo mndru wa tarahi pvanu, wakati kamkanusa masuala pvanu, nimwambiya nukana le suala ilo, tsina shindo lidjibu. Non, kawadjabu ha mndru, apvo ika obligé nambe mbapvi ikao ndo nidjuwao. Donc, epvo nge ngamdjo tsaha wanama, surtout diaspora ukaya, eka itsoka yatsitekeleza kalima pvanu, namnisamihi, parce que ndjadjo handza, sha ngamina rahaba, na udjibiwa, ha uka tsikandza ndrongoo hama nda zinu, parce que ngapvo wandru wendji, pvoko wo ndo shiya ukaya, ye Kadhafi wahe caisse wahe commission ya mnungu, wo mndru ndini, wo mndru ndini, anu wo kwanidji. Halafu amfikira male ngwadjo ka uniona ha windji. Donc, epvo nge ngamshukuriyo, na utsaha samaha tsena, yekaya itsokaya, ngapvo ndrongoo ikayao, mzione zimtabishani, ngamdjo urisamihi. Na uhambiyo wanama walio pvondze ukaya, ye mahafali yala, ngapvo wandru ikao waka unipara, wakandza wake pvala. Hama fundi wangu Mohamed Ranfiu, wo professeur mhuyu, ngapvo Ismaila Mswali, ngapvo ye mafundi watru wao, ikao wanipara harumwa téléphone, watsaha samaha ukaya ngasi maudhuri, parce que wafiwa, wakahenda ho madzihoni, donc wapveha ze samaha zahao, donc am profiter pvanu, ilo wanama walo hula, watsionese uka ye mafundi kwadjaka pvala, wandru wao wanipara, ha ukaya tsiwadjuliza, donc epvo nge hama nde namna namwambiyani na utsaha samaha, haina ndrongoo ikayao zipviri nayi, bo wanama kwezi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Marahaba waangalizi watukufu wahe matangazo ya Ortega Live. Marahaba mendji nyi wandru ikao ye makati yanu mstaamiliya, ha uridunga ngayo ha ngayo. Rangu ndo wakati ikao ridjusa ze ngao zahatru harumwa omdji wa ezi wa Moroni, hudjiliya oharumwa omdji wa Mnungu. Ili ridje rimonishiyeni ye hawa jimla ikao ndo yenshio harumwa omdji unu, rimonishiyeni wajau ye daraja ya maendeleo ikao ngiyo harumwa omdji wa Mnungu. Apvo nge ngarimbeshelao ni marahaba, hama de namna mwakauzi yenshi, rikao yenshi ne mwananyasi Kadhafi ikao wo ishababi mdzima waho mdji wa Mnungu, jeune cadre wajau waho mdji wa Mnungu, hama de namna ikao hazonesa wajau yauka harende hado msamali, imakati yanu, harumwa ze hazi zifanyishihao oharumwa omdji unu. Izo kweli ngena ushashi wa maarifa hudhibiti ye tarehi yaho mdji, haukaya nge shababi hakuu hana ze tarehi za asuli zaho mdji. Ama wajau ngena zindji ikao haripvenulia, ikao karidja kauzijua zaho mdji unu. Ngena zindji ikao hazizingara nguzijuo zaho mdji unu. Apvo nge ngarimbeshelao marahaba holiho hakubali rangu ndo wakati raroho djumwani. Ikaya rangu ndo pvo saa 6 na dakika 20. Hundra apvaha harilo na saa 9 na dakika 5, randzi dahunu Komori, haristahamilia, haridungu, harumwa wakati kaule djua lirende hasibiri, ama rilidungu rizungusa omdji unu kamili, rimonishiziani heli omdji unu wakantsi, hakubali hujibu haina suala ikao ndo ramuzisa, ngarimshukuriyao na mbeshelani marahaba. Ama upande wahatru, wangalizi watukufu, hama de namna ramwambiani yaukaya ridjusa ze ngao zahatru udja harumwa omdji wa Mnungu leo inu, ntsi ndo mara ya mwando ama ngarizifanyao, na zibaki wajau ngazidjo ufanyishiha, hauka inu nde barnamaji yatrilwa ndziani ne mudiru jimla wahe le daho, Hilaluddin Benchek. Muda mshashi na hurenga ze dhwamana, hauhadisi pvamwidja na wandru ikao ndo wapanga ye biro inu kamili, hama de PDG wahe le daho, Mohamed Abdou Hassan Ortega, Jawad Ahmed, Swabah Assoumani, Ahmed Swalihi, no wananya ikao ndo wadjundra harumwa ntsi ya Farantsa, wahadisi yaukaya nge lazimu ye Ortega Live ike karibu ne wakazi hena pvanu ikao ndo walio. Idjuse ze ngao zahao, idodjua ye matarajio yahe midji ikao ndo watsahao. Haukaya, karina udjo uka harumwa omdji wa ezi wa Moroni, ridjue eze ndrongoo ikao ndo zienshio oharumwa ye ntsi kamili. Leo inu, ngarindjiao harumwa ye Ngazidja, ngarindjiao harumwa ye mabavu. Maudu, ngarudjo udjua hundjiao harumwa ye ntsi, harumwa le siwa la Mwali, rindjie mdji ha mdji, rindjie harumwa le siwa la Ndzuwani, mdji ha mdji, ili rimonishiyeni. Mdjue zienshio, mdjue izo ikao ndo zatsatsa ikao mkana uhutajifu wa uzijua, ne hawa jimla ikao ndo yenshio harumwa ye ntsi, mrambuo ukweli, hule ikao ndo mwenshio, mtsidjo ambwa ndrongoo ikao ngizo ndrabo, sha mkomee za sabuzi. Apvo nge, hubavuni pvanu ngami pvamwidja ne dhwamana jimla wahe le daho, Hilaluddin Benchek Khalid. Izo kweli, e dhwamana jimla, ama hakubali yaukaya ye mrumishi waho wa Komori, ye mwana wa hurumishiha ye Komori, kadja kubali yarenga le koti la udhwamana, yavaya ili yakantsi hondani, yafanya yaukaya dhwamana yaruma wandru. Sha hatsaha ili yavaye ze nguo ikao ndo rivayao pvatru, yandjie, yaremwa nlo djua, yaremwa ne mvua, yasukumlwa, yadeziwa, yarudjulwa, yarenguzwa nayi, sha yake karibu no wakazi, ili yadjue matarajio yaho wakazi, maudu wakati ikao ndo yadjo udja himiliwa, ili yauzisiwa matarajio ya wakazi yashinde yawajibu. Apvo nge izo, mengoni mwa ze barnamaji yazitria ndziani, yaukaya kana hubaki pvadzima, kana hulala no wakazi. Nana uwarumishi wahe le daho kwatsulala sha ngwao djendoni, ngudjo djuha pvamwidja nao, yazungulie, yatsahe yadjue. Ama ndjadjua nikaze kifu bila shaka, hau yakaya rangu ndo mwando rika pvamwidja naye, pvatsina ukaya rimnike makati yanu, yabaye ye barnamaji mahsusu inu, ama upande wahangu, Ben Ahmed Djuma Hussein, ngamumbushurioni mbitse djumwa ndjema ya khair. Matangazo mema, ngariomba Mwenyezi Mungu handza ya Rabbal Alamin, riwonane usiku wa saya, usiku hama leo, na wakati hama nda unu, mdji mdzima oharumwa emidji yahatru ikao, ngarudjo huira le kuria, harumwa ze ntsi hurendao nizo hudja, ridje rike pvamwidja nanyi, tarehi hama nda inu, riipvenue, harumwa entsi yahatru. Apvo nge nambitse wakati wema, na mketsi daima midarara hudunge matangazo yahanyu, ili mwenshi yezidjiri hundani no pvondze, ngamdjo rantsiza ye mwanama mudiru jimla wahe le daho, Hilaluddin Benchek, ili yabaze barnamaji yahatru yaho usiku wa leo. أحسنتم وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وجزاكم الله خير الجزاء وما توفيقي إلا بالله. Marahaba mendji mwanama Hussein Ben Ahmed Djuma. Kabla raha ridja ziya direct yahatru inu, amrengo shabaha shinu, nipveshe marahaba enda mno omdji wa Mnungu kamili, enamna ikao warirenge rangu saa 5. Randjia harumwa omdji unu, mana rihundrana na mlahiki wa hishima wenda mno. Ikao leo ndo handani, rangu nazalwa harumwa emaesha hangu, nenda mdjini, nashinda nalahikiwa mlahikiwa ikao eroho hangu ifurahi, ha namna ikao ndjadjo shinda nisherehi ye furaha nilo nayo. Kado ya pvili tsena nipveshe marahaba ye mwanama Mohamed Abdou Hassan Ortega, ne mwanama Jawad Ahmed, ne mwanama Swabah Athouman, ne mwanama Ahmed Swalih, no wananyasi wontsi wapangao ye plateforme inu, ho uaminifu wanikao, ili ntrendele daho linu hunu Moroni. Nike nami ngami harumwa ze amri zahe population ya Komori, ye ma adhérents wahe page yahatru ikao leo riwaswili pvanu wa 20 000 abonnés, harumwa e page yahatru mlo harumwa e dunia kamili mridungao. Ortega Live, ribuwe milango yahatru, haina mdru ikao ngena uhutadjifu wa utsaha rende rafanye visite harumwa mdji wahao, riwone namna zidjiriwo. Ortega Live ngasi tayari. Hauka ne madhwamana, na nyinyi nyontsi pia mfanya jitihadi enda mno ili rishinde ridohundra moyen ridéplace. Opvo nge sisi, ngasina utayarifu wahatru. Ze numéros de téléphone zahatru, ngamzidjuwao. Ye numéro téléphone ya PDG Mohamed Abdou Hassan Ortega ya Paris, ngamwidjuwao, ngamdjodjuwa mcontacter. Ngamdjodjuwa ricontacter hunu Moroni, ili muhundre windji wa maelezo. Na humwambia ni ukana, miongoni mwa ze barnamaji za Tanzania, madeheli mwanama Hussein Azali Zamani. Karina udjuwa ribaki Moroni, sha ngarinjiyao harumwa yentsi kamili, ridomonisane réalité yahe ntsi, yentsi ngiyo namnadje, ye Komori nge développé hau namnadje, ye ngapvo bundo, ye ze taabu zilo ho midjini hindrini. Hauka leo Mnyezi Mungu, hasa hata wa uka ye karne rilo nayo, ndo hukana ze réseaux sociaux ziritsanganye, inu yambwao technologie d'information et de communication iritsanganye. Opvo nge leo riro harumwa e phase yahe radio ne télévision la tabuni ridja harumwa ze réseaux sociaux, opvo nge nde moyen ndzima iliyo ya hutsanganyiha pvwadzima, riwonisane réalité yahe ntsi, riwonise zidjiriwo. Ngamkazo kifu yapvo, na upvesha marahaba hakuu, na huombea bahati ndjema, na upvesha marahaba wadjau tsena diaspora ho mdji wa Mnungu, ye namna wawaha ho mdji wahao, ye namna ye maendeleo usoni yaho mdji wa Mnungu yaendeleao, holiho pvwadzima nanyi, ndo ze ndrongoo zinu ziwaswiliwo, riombo Mnyezi Mungu ye midji pia ishenkeze, ezendao harumwa mdji wa Mnungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ahsantum. Marahaba, mwanama Jawad, samahani, mwanama Shehandra Hudjabaza, oka sarma yaka na tsidiwaza, ye mwananyasi Kadhafi ka udura mrenga rangu ndo pvo saa 6 kamili, uhundre makati yanu, hama nde namna zonesa uka pvanu ngapvo wandru wendji waridungao, e makati ndanu ayo, hasa ndiso hundrana na simu mbali na mbali, ya ukaya ngena ya diwaza. Bila shaka kadjadjushinda avumbue tarehi yaho mdji unu wontsi pia, ama ngapvo ndrongoo muhimu kabisa ikao, idjo kambo se lopotwe kaya kadjadhukurwa ukaya izo ntsida zafanyiwa ni wandru, nge lazimu zidjulwa, nge ngamdjo mkaribisa yadje yabaze ha mara ya mwiso, ili yatsahe samaha upande uwo, no yatekeleze ha ufupvi. Ewa, mdjo tsaha samaha, hama nde namna ikao ngamzidungao, pvanu usiku wa leo inu tsi invitewa, ne mwananyasi mudiri jimla, ikao ngena réseaux sociaux, ikao mdru henda ha interrogewa, ila namna ikao ndo yaliyo harumwa ye activité yo mdjini, tsika mfano kaya ze ndrongoo pia mbese ngamdjo zisiwa zo izo sha holiho apvasa nyontsi pia nganyi harumwa ye direct inu, ndo kaya ndjaduwaza, ze ndrongoo ikao ndo nazifanya ngasina harumwa mezi 6 pvanu, nane le jumba la sanduku. Ngasina harumwa wakati mshashi pvanu baada nanikiwa ze dhwamana zaho mdji, rifanya monano wa kimdji, riwanika ze programu rilo nizo zontsi pia, wo mdji kamili watsunguwa ukaya ngwandzo wakena sanduku hunu mdjini Mnungu. Ze ndrongoo izo tsizirenge he mihono yo mili, rende harumwa wandru ikao ndo waladhimu rihadisi nasi nao, warambiya ukaya ze ndrongoo izo kazitsina hata tabu na mdje ndziani. E makati yanu ngasina harumwa mezi 6, le jumba ilo lihisa ngalifanyo hazi, ngilo na wandru hazi déjà waliyo wandru wararu, ne le jumba ilo omwandoni likao ukaya ndo tso hafadhwi ye mali. E makati rilo nayo yanu, owananyasi ikao ndo waliyo pvondze ngwadjodjuwa hwereya owanaha waliyo Komori mali ha ndziya hama réseau yambwao Global Transfer, ngapvo réseau yambwao MoneyGram. Ze réseaux zo mbili, e makati yanu zihisa ngazirumishihao, ngwarengao mapesa, sha raha karidja autorisewa rido envoyer. Anu wowo ngwa recevoir wonika ye ma client. Donc, epvo nge, baada ya nahundra ye message ya pvaha, pvala ndjadiwaza, ama tsikafikiri mana suala ilo ngamdjuzisiwa lo harumwa ye interview leo, harumwa 20 heures, ama pvo nahundra ilo pvanu, kayiri nimweshelezeni, hama lina namwambia nukana ngamdjuzili unsamihi, parce que ngamdjuwa ukaya ngapvo zindji na zindji ikao ilazimu mzidjuwe, ama ndjadjoshinda, owendji ndo wazidjuwao, no kwadjahundre bahati waliyo pvanu. Donc, epvo nge mwanama ikao ndo wanike message yahe lisanduku ndjadiwaza, lisanduku ilo apvasa, lisongi lisona ngilo na wandru hazi wararu. Namna ikao risa ripermettewa, rifanye ila rambwao crédit. Ama he crise ikao ndo iliyo, ne le bwade linu, na ngamdjuwa ukaya Mnungu. wo développer he mashuhuli, rindjie harumwa e problème yinu, rionese ukaya apvo ila mali rilo nayo, eka redo handza baada ngasina ye MoneyGram, ngasina ye Global, apvo ngaritoao ha windji, ngaridjo uhomo recevoir, riono ukaya kayiri, rido towa renika ye ma client watsitabihe, no rizie ye crédit, hata rihundre wakati mshashi pvanu rione na le bwade lilio, nge wakati ila ribuwe e crédit. Ndo mwambianu ukaya le jumba ilo apvasa yinu, lihisa ngilo na confirmation oharimwa ye sirikali ngwalidjuwao, ngalifigureo, ngariparwao haina wakati pvalo mabundjilio oharimwa e masanduku, na si le sanduku lahatru harimwa e région ya Hamahame, ngalidjulihaniao, hauka liwahwa ha mwiso, sha lirende hapvaha nde le jumba la mwando, epvo nge ngarishukuriao, owananyasi walio Farantsa tsena wakadjumwa unikaze ntsida, na unikaze conseil hata rihundre pvanu. Wassalamu alaikum warahmatullah. Marahaba mwananyasi Kadhafi, ilera na dakika 19 ndo rashifanya, rangu ndo wakati raroho djumwani uhundra e makati yanu, harumwa o mdji wa Mnungu, ililo na saa 9 na dakika 12, apvo nge wangalizi watukufu ikao ndo mridungao, hata mpaka ndayapvo, ngarimsalimuni Mngu amana, na homba Mwenyezi Mngu djero nani harumwa barnamaji za saya, na mrisamihi ekaya oharumwa o muda raufanya pvamoja nanyi, pvapviri potro itsoka ulontsi, na e mwananyasi Shehani wadjau, ikao ndo yazingara e majumba ya mndro, rangu ndo wakati randjia harumwa o mdji unu, ngarimshukuriaoni wadjau, na humbeshelani marahaba, wakati wasa, insha Allah, na mbitse barnamaji ndjema, asantuni.